Иккис түүммүтүн бу сылгыһыттар дьиэлэрин таһыгар, баазаларын таһыгар хоннубут. Дьонум утуйа сыталлар. Мин былаана бу хоммут сирбитин чугастыы үөрэтэ көрө устаары бардым. Сиктэйик таһырдьа. Ол манна атах инньэ хаччаҕын. Лара уу баар эбит. Ону баран Бу үөһэ хайдара томтор курдукка турар эбит. Аны билигин баран көрбүккэ. Сөп ити дьиэлэрэ ол турар, балааккаларбыт биһиэнэ ол тураллар. Онно дьэ бу кэннэ маннык күрүө-хаһаа туох баар ып-ыраас наһаа үчүгэй ойуур ханан даҕаны Сыыс даҕаны, онно маннык тугу да бырахпатахтар ини эбит. Тыраахылар барахсаттар көҕөнөннөн эмиэ дьэ хаахынаһан эрэллэр. Айгу атаҕым анныттан чыычаах көтөн таҕыста киһини соһуттаҕата. Төһө кини манна олордо, көрүөххэ эрэ баар манна ыккыт уйалааҕа буолуо. Ээ, атын баҕайы мин саҥарарбын истэ олорбут буолбат да. Ээ, тугу, тугу ону маны хахаарар диэтэҕэ дии. Сөп, чэ билигин төннөбүн онно ити дьиэ таһынааҕытын дьэ туох тугу-тугу туталлар эбитий Таатта сылгыһыттара дьиэлэрин таһыгар ону устуохпут. Сөп, бу курдук кыһыҥҥы дьиэлээх, онтубутун буланната хатааһыннаах бу айыҥҥыта. Маны иһин көрдөрүөм, манна биһи киирэн аһаатыбыт эбит үчүгэй баай. Сөп. Манна-манна туох эрэ закутоктаах, таҥас сууйар туобалаах, манна лаабыстаах. Ээкэйин манна аҕалан быраҕаттыыр уонна манна булуустаах эбитэ буоллара. Ээ лаабыс диэтэхпинэ манна вестаах. Таһырдьа буллаҕына бу манан дьон муһуннаҕына сайынын аһыыр сирдээх үчүгэй дии. Аһаабатахтар үһү буолбут. Арый уонна ол баанньыктаах, дьоҕус кыра баҕайы уу атаххын бээ баран ону көрүөххэ эрэ. Ээ өссө душтаах барыта ол манна ыл да олор курдук хаал да олор диэбит курдук ыл да олор хаал да олор Душтаах. Үрэххэ эрэ дуушпутун арыйан дьоҕус дьоҕусчаан баҕайы туохтааҕый ол баар эбит үрэххэ душтаах банниктаах туалета вообще ол таһыгар турар эбит банниктаах Баанньыкпытын көрүөхпүт блин. Тыый доҕор. Бэйэҕэ оттуоппу буола манна да киһи баанньыктаныан да сөптөөх эбит буолла. Аны туран уонна бу сылгыны тутан күөйэр-хаайар күрүөлэрэ-хаһаалара улахана киэҥэ уонна туох диэххэ үһү оруннаахтык, олохтоохтук оҥорбуттар эбит. Туох да уоһум туох эбит. Олорботохтор ырааппыт диэхпэр дылы. Онно олох хаал да олор диэбит курдук. Ханан даҕаны бу модьутун көрдүгүт да онно үөһэ тумастары даҕаны бу диэки улахана суона эбит була. Ээ, манна ыттар туохтаахтар ини эбит дии бу. Онон хаама сүрдээхтэр эбит бэйэлэрэ ол. Онно сылгы баҕана манна киллэрэн бараннар дьэ бачырхаталлар туохтууллар дьэ көбүй. Бэчээттииллэрэ да буолуо, ыыллара да буолуо. Обычно биир маннык баар буолааччы дии, биир да иккитэ. Онтута бу суон улахан баҕайы эбит мастарынан. Таабыттар бэрэ дьэ били манна үөһэ тахсыам. Үөһэ тахсаммын мантан бу бэйэлээх кыра айылҕаны устуохха эрэ. Оо дьонно билин дьикти ыһыы-хаһыы иһилиннэ ол нөҥүө туох эрэ бөөҕүнүүр хаһыыта иһилиннэ онто интэриэһинэй баҕаһы киһи тыатааҕа да диэн сөп Оннукка майгыннаттым ээ, хаста да хаһыытаата, дьонум бары утуйа сыталлар. Ону ити куттаамаарыбын таабатым. Бу аа үчүгэй. Бүлүгүр. Хаһаайыстыба барыта баар. Мин бу турабын. Үөһэ тахсан. Үөһэттэн көрдөрдөхпүнэ бу хубу курдук. Ээ, дьэ тыыраахаларым эмиэ дьэ көҥөнөн хаһытаан эрэллэр. Ол курдук. Сөп, билигин былаана манна сибэкки. Көрүллэрэ бу били. Былырыын биир кэмҥэ бу манна сибэккинэн дьэ хайыы сылдьыбыттар дьэ бассаапка биир гына. Онтуйба дьэ бу манна үүнэн ахан турар. Уопсайынан Буолунай. Сөпчө билигин маны сибэкки үргээн бараммын иһиккэ сибэкки ууруом. Үчүгэйдик даҕаны имэрийэ көрөҕүн Чахчы сырдык сулустуу мичилийэ кыһаҕын Эйэҕэстий мичээриҥ эдэр холку көрүҥүҥ Күүстээх таптал иэйиитин туоһулуурга дылылар. Хайа доо, төбө букпут эбит батта биир палааккаттан. Төбө, төбөлөөх палаакка баар эбит дии. Онно кырсаабысалар турбуттар. Курдук остуол бурдук иэдьэҥ-хаадьаҥ барбатах олоппос да билигин утарыта олорунарым билдьэ манна наачча олох кэпсэтэр ону-маны батын кэпсэтэбит астык баай Туймаада нефть хлеб без дрожжевой Ааспыкка маннык хара килиэп куорат кыргыттара баҕаларын маннык упаковката үчүгэй баҕайы дии Ааспыкка хара килиэптээх этилэр билигин буолан үрүҥ килиэп Оказывается, маннык эбит син бэтэриэккэ иһин наада дии. Ону походка сылдьарга бу кыргыттар, куорат кыргыттара билэллэр маннык бурдук туох хордоҥко туохтар баар буолаллар дии бу тэриэлкэлэр. Ол оннугу илдьэ сылдьар эбитин хаһан көрөм хайаатына. Үчүгэй баайы хата курдук. Биир тыаны, бу оннук биир тыаны туруорбутун Онтон хайылыгыттан билин көрүөхпүт. Хайылыгыттан буллаҕына кыстыга Бүгүҥҥү айаммыт. эмиэ километртан тахха буолар. Нанан бу Үс километр курдук. Үс километр курдук буолар сөп. Ити Алампа кыстыгар уонна сайылыгар барабыт. Онтон туохха тиийэбит? Онтон дьэ бу трассабытыгар таххабыт. Ол трассабытыгар где-то 2 километр. Онто трасса таххан баран? Тугун эбитий? Трассаҕа таххан баран туохха Ытык Күөлгэ тиийэбит. Хас километр? Трасса хас? А, такси, ата такси акаастыкпыт онтон. Ону буллаҕына эбэтэр аара холго тохтотоммут барахпытына көрүөхпүт по ситуации. Тоҕо? Эн син битиэ. Пивон у тебя под рукой, пока баар барар. Не скажи, первая поликлиника диэн үүйбэккин. Таҥараатык сир курдук Сөп. Очо суолбут инди бүгүн. Бүгүн миһинэ вторник же. Э, По плану бүгүн бүтүөхтээх. среда бутакта. Э, бүгүн вторник те. Вторник. Биһасын среда барыахпытын. Отон да уже айан диэн өттүбэт өйдүү путта. Айан хаддах тахсарынан Да. барар. Ону хаддах тахсар таҕыстаҕына. Мин четверге после Эн була буккуйа олорон А, дии. дьэ барыбытын олор. Ол иһин успейдибит. Мин наоборот успейдии курдук бартын планнан. Вот эн халаачың оннук Ага. Ол күннэр раһын тэрээһиннэр күрэхтэр оонньуулар ити теманы билиһайыннара болҕомтону иннэ тарда пропаганда тугуллай Дьоннортон бөһүөлэктэринэн үлэни обдумать. Может быть, ааҕыллар. Разные форматы использовать. Диэн киһи уонна Мүрү күөл хоролорун хотор. Ити киһини. Хоролор син сир аайы күрүүллэр. Ол кэнниттэн улаханнык сэрии буолбатах. Кини элбэх дьону народа соруктары быһаарар. Значит, силу своих возможностей делать народ туһугар. Онон кыра кыыһа буоллаҕына икки кыыстаах. Дьэ, кэпсээ. Ол баран иһэбит, онно дьэ онно Анна Андреевна хайы буллаҕа. Обработкалыы диэбит курдук. Мин ээ ох айка тэрбэппит. Бүгүн эмиэ нагрузка була биһиэхэ. Онтон дьэ онтон дьэ тиийдэ миэхэ. Дьэ кэпсэтии бу. Ону тарба. Дьэ бу биһи бу хахалыы ыйга үлэлиибит, бу туох баар хаха тыынын өрө тутарга үлэ буолан ыытабыт. Но биһи бу сүрүн туох тумус туттар дьоннорбут олохторун-дьаһахтарын ис-иһиттэн тыыннарын өйдөөбөтөхпүтүнэ онно кинилэргэ сүгүрүйбэтэхпитинэ махтамматахпытына туһа тоһух. Бу оҕону бу барыта туһа тоһух буолар дии. Онно киһи балачча додьаммыт чалаадына диэн бармыт сөбүлэстим. Чалаадына да. Онно да тэрийдибит да. Дьэ Группа арыйдыбар Дьэ кэпсээ. Группа арыйдыбыт. Анна Андреевна олох били тугар киирэ уутуга хаалар. Ити Алампа юбилейыгар да? Аха. Юбилей да буотахтын. Туга? Хас сааһын туолбут? Сыла. Сыла. Төрөөбүт күнэ. Төрөөбүт күнүгэр. Юбилейный быһаат. Э, юбилейный. Э, юбилейный тарбаха. Онно булан дьэ Олох били туох литературный вечер диэбит курдук маннык бархатный стол, лампа маннык торшерная лампа диэбит курдук барыта маннык онно маннык мелодия маннык олох хахалыы маннык Тыһыр. Аня ведущай. Аня ведущай хахалыы таҥастаах үчүгэй баайтык маннык дьэ да оннук хаҕаланна онно бу киири тыла Анна Андреевна уус-уран тыллаах маннык наһаа үчүгэйдик маннык хахалыы это уус-уран да буолбатар маннык уу туохтук олох хахалыы народнай тыллаах бэйэтин тугар киллэрэрдэ маннык бэйэтин имэҥэр дьилэрдэ ону булан оннук хаҕала оннук дьаһалны биэсэрби пуусөй баада хахалыы матыыптаах маннык мелодия фоновай тыһы кини уу хахалыы маннык наһаа үчүгэйдик наран үчүгэй баатык кэпсээн аха онно дьэ ол программатыгар биһи тугиллэр буолбут ол ол аҕана хахалыы таҥастаах таҥастары ханнык таҥастары кэппиттэрин муода көрдөрөһөннөөх. Онно хоһоон ааҕааччы туга Та күрэх потах просто таххан ааҕаллар. Кини олоҕун туһунан кэпсиир дьоннор. Короче, программатын сценарийын шөй баатык оҥордубут барытын. Онно дьаһалаатыбыт. Чөй баа оннук барыта ол кэминээҕи туох курдук. Атмосфера үөскээн, тыын үөскээн, ити тэрээһиҥҥэ дьэ мин өйдөөтүм. Кырдьык даҕаны Алампа диэн ким кимин диэххэ да. Онно хахана хаха олоҕун, хаха киһитин, хаха норуотун обраһын маннык ойуулаабыт киһинэн мин мин өйбөр оннук киирдэ. Холобур, Ойуунскайын били уопсай били революция кэмэ буолла дии, оннук кини он оратор буолла. Это били сүрүн тутаах маннык. киһи буолла. Дьэ ким өксөкөлөөн былаана оттон былыр ол иһин революция иннинээҕи олоҕу осы маннык тыл уус литература төрүттээччитэ буолла дьэ. Онтон Алампан дьэ ол ону барытын ылынан именно бу хака боростуой хака киһитэ бу алааска олорбут киһи обраһын отуоса хака маннык тыынын кини маннык дьүһүйэн арыйбыт киһи диэн мин өйдүүбүн. Иннанан иннанан биһи билигин Много раздумий было у него. Лаһан саҕаланар тыллаахтыныла Ксенофонт Синаҕа диэн оҕо буруйу оһох дьоннору буруйдаан онно туохха киллэрэн ону кинини буолбаны киноттон театрга үлэлиир Театр төрүттээччитэ кини. таһаарааччы игин ону куча культурное событие иһиллибит киһи буоллаҕа онон буолан иһин биир боком таһым биир хайдар иһиннээри кытта алтыһар буоллаҕа онон легче обвинить. Ол ана барыларын даҕаны боростой да дьоннор ити көрдүүт чече таатталар хардах хайабыттар. Ол курдук ол нemi түһэр булаайа. Бу наһаа чөкөрөрө. Красота дии. Маннык гынан баран хааман ис эрэ. Арый маннык гынан бараҥҥын. Чэ, чэ туу кэпсиигин бэйэн тусканан кэл. Ээ, уох диир. Достаточно кэпсээтим. Достаточно Наһаа кэпсээтим. үчүгэй сибэкки. Хайдаҕый дьэ бу 74 саастаах киһиэхэ күн аайы иллэрээ күн 13 километр хаампыппыт, бэһэҕэ 13 километр хайдаҕый? Уһугуй буоллаҕа дии. Сылайыы диэн. Преодоление себя диэн. Ото сарсыарда утуйан турдаххына хайдах эрэ Олох өттүгүм мин барыта көһүйэн хаалбыт курдук. Олох кыайан хаамарым дуу диэн толкуйдуубун. Онтон иһин разошлась. Аха. Онон өссө последний рывок. Сөп. Дьэ биһиги наһаа үчүгэйдик утуйан, хонон турдубут иккис күммүтүн, үһүс үһү э иккис түүммүтүн хонон турдубут, үһүс күммүтүн хаамабыт. Онон оттон бэһэҕэ 13 иллэрээ күн 13 Отон бүгүн да онтон араас кыта хаалсыбаппыт буолуо дии. Алампа кыстыгын уонна Алампа сайылыгын көрүөхтээхпит. Элбэҕи билиэхтээхпит. Бэйэбитигэр иҥэриниэхтээхпит. 500 метра. Уонна билин дьэ ман туораатыбыт эрэ по сути это аттынааҕы алаас. Итиннэ куобах буһарбытка тиийэбит. Онтон дьэ онтон халкыы Аккодай диэн ол Ампа кыстыгар барыахпыт. Онно бу трассаҕа таххабыт. Динан трассаҕа мантан 3 километр по прямой. Чэчи курдук. Билин була буонан таххан барабыт. Итиннэ ута уохтай. Дьэ, көрүөхпүт ону. Ону ааһыта суолбутугар туруннубут. Арай көрөбүт ону ыраахтан көрдөхпүтүнэ вездеходтаах кэйиһэр. Сразу өйбүтүгэр оо, саатар биһи да суолбутун диэки барбат ээ диэммит. Бу ханна хоннубут манна да? Пала. Улахан айылыкка Улахан сайылыкка. Манна палатканы оҥордум. Пала ээ туох Хатааччы. Аа хатааһыннаах. Харайа аһыллахта. Харайа аһаҕас. Биһиги таһыгар палаткаларбытын туруоран бараммыт. Миэнэ мантан бурдукпар чугас соҕус. Аа, били көрбүппүт ойуур саҕатыгар турар да манна. Аа, ааһан иһэммит көрбүппүт. Сөп, сөп, аха. Окко баран иһэҕин да? Ээ, суох. Бэйэм ити кыдьаах киһибин. Диэннээри. Ээ, соҕотоҕуна дьэдьэннигин. Диэннэннэ. Ээ, да? Э? Алампа Алампа хайылыга тэди сайылыгар кэллибит. Үрүҥ туллук кэрэ мөлбөстүүр, кэрэ туллук кэрэ далластыыр. Күн утарыта буолан олох туох да көстүбэт хапхара. Аниподес Иванович Софронов Мин сураҕа суох олорон соҕотоҕун суруйбуппун, хонугун холобурдаан баран хоһуутун Э, хоһуутун хостооруҥ, бириэмэтин Билэн билэн баран, баран, бэттэҕин бэттэҕин бигэргээн, бигэргээн, сылын сылын сыаналаан баран, сыаһатын сыыһатын ырытаарыҥ, ырытаарыҥ, күнүн күнүн ааҕан ааҕан баран, баран, күлү күл оҥостооруҥ, оо, дьахайдьы көмүс доҕоттор. Э, бу, бу хоһоону мин ырба аахпытым дии. Ханна? Это били туохха тыра. Э, 1886 уонна 35-тээххэ. Уу, наатаҕына. Сэрии, сэрии Суох олорон, Сылын сыаналаан баран, сыыһатын ырытааран. Ытыктыыр, таптыыр киһибит Анипадий Иванович Софронов 130 сааһын чиэһигэр үрдүк, үтүө ааккын сүгэр Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын оҕолоро, учууталлара сүгүрүйэбит, махтанабыт. 2016 сыл сэтинньи 11 күнэ Төлөн кулууп хаардаах айан. Үрүҥ толло кэрэмэл бөстүр, маҕан тулло кэрэ далластыр, ырастыр эрэ бөлтөрдүр, доҕойумалыр эрэ доҕорум. Сайаҕаста эрэ санаҕын, санабынан эрэ салгытар, санагыйым эрэ суохуйан, саргылах эрэ сархан. Сөпчү бу бүгүн үһүс күммүтүн хаамабыт. Сибилигин эбиэттээтибит. Алампа сайылыыр сиригэр сырыттыбыт. Онно буоллаҕына ити сайылыгын аата куобах буһарбыт диэн эбит. Ону ити туһунан суруйбут үчүгэй баайы хоһоонноох эбит. Онтон мантан чугас киниттэн чугас кыһыҥҥы кыстыга баар. Балтараа километрдээх эргэ. Ол онно баран эрэбит. Хайа кытта манна тоҕо тохтоотулар. Суолларын көрөллөр. Ээ, бары манна тохтоон тураллар. Бу кэллэ, суол. Инэн бурдук барабыт да. Аа, киммитин күүтэбит. Кыстыгар баран Бу Алампа кыстыгар баран иһэбит. Туох Аккодай диэн Ээ, Куодай. Дьэ, ону була ти эппитим курдук үһүс күммүтүн хаама сылдьабыт. Тэбис тэҥҥэ биһини кытта бу эдэр дьону кытта өссө биирдэ тоһоҕолоон этэбин айка да. Эттуон төрт сө хастаах Джемма Даниловна. Куорат олохтооҕо хааман иһэр. Тэһиин оттон дэриэбинэ иин эбитэ була иһин баҕар өйдүөххэ эбитэ буолуо. Батта. Оннук ээ. Дьэ, кэпсээн ипсээн. Айаммыт устата. Устата. Оннук. Саҥабыт иҥэбит аччаата. Саҥабыт иҥэбит аччаата оннук өттө. Сэниэбит даҕаны эһиннэ. Лааҕычай диэн алааска чугаһаатыбыт. Алампа бииргэ төрөөбүт убайа Роман Софронов диэн. Онтон уонна уопсайынан Софроновтар дьиэ кэргэн бу алааска олоро сылдьыбыттар. Ээ, Алампа. Ээ, Сразу барни. Ээ, олла улахан баҕайы эбитчи. Улахан баҕайы манна бу. Бииргэ төрөөбүтэ. Үчүгэй баҕайы этэ. Оһоҕо. Ээ, Роман Сафа. Күнэ бу иһдэрэ оттуур иһдэрэ. Манна күлкэ киирэр чэйдиир сирдэрэ буоллаҕа. Хаппахча. Шөй баата оҥороллор эбит. Сөрүүн буоллаҕа. Сөрүүн. Сунтааҕар ыытан Отчуттар аһыыр сирдэрэ. От наһаа үчүгдүк үүммүтэ. Сүөпүтэ билигин бииргэ төрөөбүттэрин кыстыгар кэлэн бардыбыт. Ээ, бу выпускниктар кэлэ сылдьыбыттар эбит. Выпускниктар сэргэлэр эбит. Аха. Аха, выпускниктар сэргэлэр эбит. Лааҕычай диэн алаас. Ол онно эмиэ өтөх төрдүлэрэ, оннулара бааллар эбит. Аа, Ааҕычай. Ааҕычай диэн алаас. Дьэ билигин иннибит хоту эмиэ барабыт. Алампа кыстыгар кэллибит. Бу туохха да тойон норуот, норуот, норуоттан тутуһун, норуокка туһалаан. Аниподий Иванович Софронов Алампа бастакы драматург, поэт, прозаик, тылбаасчыт, общественнай, политическай деятель. Хоһоонноро да ол сааспар отордоон олорбут Оккуодай алааспын Оккуодай алаас диэним алааспын оончу умнубаппын Софронов кыстыыр алаастара Оккуодай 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 кинилэр тугу тугу Ээ манна эмиэ хоһоон бөҕөтө сүбэ Икки атахтаах илиитин эпчэҥэр, истиҥник эрэниҥ, күнүҥ түгэнигэр үгүстүгүн. Аниподий Иванович Сопрунов, Васильевскай. Бу манна баар оттон туох этэй кыстык балаҕанын Чөркөөххө көһөрүллүбүт буолуохтаах араската. Чөркөөх музейын таһыгар онно улуу биллиилээх дьоммут балаҕаннарын, дьиэлэрин-уоттарын сурун амаллаан көһөртөөбүтүн бары билэбит. Ону ол онно атаак маннаттан самналлан эмиэ ити убайын алааһын көрдүбүт дии, ол курдук баар буолан туруо этэ. Онон билигин ол кэмнэргэ биллэн туран сурун омоллоону өйдөөбөт киһи элбэх эбит. Биһи онно олохтону билбэппит. Онтон билигин ылан көрдөххө кырдьык сөпкө да гыммыт диэммит биһиги саныыбыт тоҕо диэтэргин манна билигин самналлан туруо этэ. Ким да көрүө-харайыа суох эбитэ буолуо. Ону бу ырааҕа да бэрт суола-ииһэ суох. Биһиги манна бу сатыы хаамыы. Сөптөрө апрель диэн туох эрэ диэн сурук баар эбит. 1906 сыллаах. П алта сыллаах. Алтан сыллаах. 1900 манна тоҕо уонна буоллаҕына апрель диэбиттэр дии. Сөпчө бу суолбутугар бүтэһик күммүт онон суолбутугар тахсаары Ытык Күөлгэ тиийиэхтээхпит онон бу үрэхпитин ууну тэпсэн туораан иһэбин, кроссовкабын тутан ахан иһэбин. Отум буоллаҕына бэйэм саҕа. Вот сорох-сорохтор оҕуннулар игин. Ол да буоллар отто устабыт. Кэнники көрөргө интэриэһинэй буолуо устубатахпына. Эмиэ Ой да. Оо! Туохха кэллибитий? Пока кэтэһэбит. Кэтэһэбит да. Саша туораан кэлэр. Саша туоруур үһү. Бу олох да ууга. Дириҥ бөҕө буллаҕа дьэ. Саша туораан кэлэр. Мана билин туораан туоруом онно онтон Көрүөхпүт аһаа хайдаҕын. Олох дириҥ быһылаах. Түһэр дуу түспэт дуу диэн көрөҕүт Дьэ. Бу эрэн суллуман олох туоххутун рюкзактаргытын кыйа. Да. Не бардым. Рюкзак, рюкзакка тиийбэт буолла үчүгэй. Кини уһун буол. Оо. Тураата. Уҥуор өттө хайдаҕый? Эн рюкзакын да хаалларан баран кэлэҕин дуо? Кэлбэт була. Да, хайам. Блин, хайам. Кэлэммин көмөлөһүөм. Бэрэбиэркэ уолбут тэпсэн туораан эрэ. Хайдаҕай туораатын да? Уолбут туораата. Сөпчө мантан түлүпүөммүн билигин уктабын, тоҕо диэтэргэ аны ууга түһэрдим даҕаны туох баар устун барда. Рюкзакын таах түһэриэх курдук. Люба туораата. Молодец. Да, уонна ити туоххун ыытаар, торуоскаҕын. Таххан баран дьэ. Ага. Дьэ, рюкзактарбытын олох устубаппыт, биэрбэппит. Олох бэттэх бэттэх кэлин. Оо, Лена молодец! Ол иннэ оҥхой курдук сирдэрдээх эбит. Сымнаҕас. Дьэ, бу үлүгэр Атаан таҥаһын уһуллуҥ Тоня? Э, Тоняттан рюкзагын ылыахха наада быһыылаах. Э, биэрэккэ тураҥҥыт рюкзаккытын атастаһыаҥ. Олох обоччу курдук түгэҕэ. Киһи атаҕын таҥаһын маннык муох, барыта уоннааҕы от муох быһыылаах олох тарда сытар. Уонна ыыппат. Ол иһин атах таҥаһын устан баран туораан эрэбит. Трассабыт чуп-чугас сытар. Олох көрөн турабыт. Ол иһин бу быһалаан уонна бу үрэх өтөрүнэн быстыбат, бара турар. Саша барыбытын биир-биир көмөлөһөн туоратар. Дьэ иккис киһи туораата. Оо, дьэ бу үрэхпитин туораан манна буоллаан оттон туох диэххэ сөбүй? Киһи түһэн хаалар курдук. Ол иһин буоллаана барыбытын Саша биирдии-биирдии туоратар. Оо, айахпар бэлэспэр кымаайы киирдэ. Барда уже уста турабын, Саша. Ага. Бүтэри, сөтүөлээтибит эрэ манна ааһа. Сибинчушка буолар буоллаан дьэ, сөтүөлээтэххинэ. Оксана бу манны турууртан киһи саллар даҕаны куттанар даҕаны туох диэххэ сөбүй. Араанай буолла хадьар киһи туох курдук кута курдук көрөр дии. Онтон бу Туристар манныктар эбит диэххэ. Хасса оһохтор онто. Серьезно? Э, докуда диэн оттон ыйытыма кэл. Өссө докуда вода диэннэ. Папо. Дьэ, Эдьигээн кыыһа хааман иһэр. Жиганскай кыыһа. Балыктаах, балыктаах сиртэн. Сөп, дьэрэ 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 таҕыста. Джемма, барыма туу күүр инне Сашаны. Барын. Маны таһаҕас элбэх. Суулан хаалыан. Кэлимэ кэлимэ турар эбиккин тиннэ хата сааҥын устубутун үчүгэй эбит. Уол барда, спасатель. Чэс барда дии. МЧС. МЧС. Так, өссө биирдэ бу туриспыт сааһын санатабын. 74 саастаах туристка. Куорат олохтооҕо Туймаада хочото. Дьэ эрэ, бардыбыт эрэ. Уубут тымныы соҕус. Ыарахаттара ааспыт Джемма Даниловна буолуохтаах. Онон наһаа куттама, кыын хата спокойно ааста буолбатта барыбытынааҕар. А? Дьэ, үөрүү-көтүү оҕо. Дьоммут бу суолу буланнар дьиэлэрэ кэлбит курдук сананнылар. Үҥкүү ырыа тойук бөҕө.